Ya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 cherita tu leka ke aku nangka Jabing enggau Ijau. Lebuh maya sida ke bepantap ngelaban orang ke ba Rumah Masam dia. Rumah Masam, rumah sida Junan. Tepeda ke siko meh orang ke bangat pama amat. Kusai iya nya endang jauh balat ari kusai orang bukai depeda. Laban ke engka bala sida iya ke ngambil ngagai iya nya. Tak nadai entu beleman iya ngusai ke pra rebah putus tubuh ukai tak rekung aja. Nama kena pantap tubuh kena pantap tubuh putus enti jari kena jari putus laban orang nya. Dia meh kenu ko Jabing enggau Ijau lalu bisi ati ngumbai nya kadan ne nya Junan orang ke tegal disebut ibu ngaba ba menua tu. Pia deh ko. Seduai iya pan lalu berunding ka ngelaban orang ketegal nya tadi. Nya. Seduai iya lalu meleka ari bala munsuh ke bukai kenu ko ari bala sida Junan ke bukai lalu ngechit nuju Junan ke iya. Nyadi Junan tu laban ke endang sigi lanchar seduai nya ngechit tak seretai nya tadi. Kenu ko. Tang taja pan seduai nya seretai ngua ke duku Junan lanchat ulih ke Junan nya nyilat pantap seduai nya. Nyadi bala ke bukai bala sida Jabing sida Ijau iya ke bukai meda dua iku diri menyadi nya nya udah besaup ngelaban Junan sida ke bukai lalu meleka besatup enggau bala sida Junan serumah ke bukai ga. Nyadi baya nya kenu bala sida Junan serumah nya agi mayuh ga sida laban ukai sida serumah aja tu. Rumah Lajang bisi datai kiya, Rumah Ulau bisi datai kiya nya. Datai dia magang-magang orang laban nya udah dipadah ka deh. Ari nya nyampau diri sida udah mati, nyu pedih ati sida iya meda bala ka udah mih mati. Enti enda bendar ngering diri tentu mayuh agi mati nya. Kitai pun mati mesti enda ngering diri. Ari nya sida tak kusai iya pemesit. Nadai da galau tengka tulang nya amat pama iya. Pantap sida iya pama ngusai ke nya. Amat te berengung beribut munyi duko pama wak ke te wak ngasa amat nya nya. Nya te wak nya laban orang ke sigi tegal taja pe munyi nya. Ukai te wak sengapa nya agi ulih nyilat ga jari ngena terabai sepiak. Ha baka nya ko taja pe munyi nya ngemalat nya. Laban orang endang sigi tegal. Nyadi kenu ko maya nya bala sida Jabing, bala sida Ijau mayuh merebah. Mayuh agi sida rebah laban orang ke ba rumah nya orang ngempu rumah. Nya rumah sida Junan. Orang ke ngelalai kediri ari bilik kenu ko iya ke enda nyengala kena enggau bepantap pama sida numpil-numpil ke belakang ngagai dinding sigi lachup. Seligi nibung entak kurang ari ari bilik nya. Tang pintu sida endang udah ditambit, udah dikuta amat nya. Iya ke kira iya kena agih enggau pantap nya tama ke bilik. Enda laban tadi enda sempat dasuh rari nya. Enti iya enda dalah kurang sehari nya engka sempat ngelari kediri ke bukai. Tu laban nya endang sigi bejaga baka nya aja. Nyadi kenu ko cherita sida ke belaban dia makin lama makin mimit bala sida Ijau bala sida Jabing. Makin lama makin mimit. Nyadi maya nya Jabing enggau Ijau ke ngelaban Junan bendar endar ga seduai nya bepupuh ngelaban Junan siko aja tang meh Junan bangat tenda ulih kenu ko nya. Liat endar, kebal endar, lanchat endar. Orang tu. Pia deh ko. Dia meh kenu ko cherita. Ijau lalu manjung iya. Ukai manjung madah kediri enda dapat nya. Empa pengelama udah pantap. Manyung kira minta dinga menyadi iya nya ke nama Jabing nya. Iya perlu manyung panyung nyu kalau-kalau orang bukai ke dia ninga panyung ijau kenu ko orang bukai tu ukai ukai Junan. Bala sida ijau nya empu pia mega Bala sida Yunan ari rumah Ulau ari rumah Lajang kenu ke dia ukai tang ukai Yunan nyau tekenyit. Laban nya te tengah bepantap manjung ukai tak terubah bepantap. Ya ke manjung te tengan seduai ke benung benung rat nal seduai nya bepantap seduai iya nyatup Yunan nya dia enda ijau nya manjung madah kediri. Hah meh indai pia deh ku iya. Kada enda tu. Orang ke nama Junan kenu ko Ibu ngaba. Enti tu orang ke nama Junan tu meh ke munuh apai aku pia deh ko. Ijau nya. Nyadi dinga deh Jabing. Enti tu Junan tu orang ke munuh apai tua Jelian. Nyadi. Mati idup terentang tungkup tembu ketuam tu, baik alah baik enda. Anang rari kediri. Tu enda sigi patut tangkup ketua. Sampai nyawa titik darah tu ke pengabih iya. Pia deh ko Ijau. Nyadi kenu ko cherita, ninga Ijau nya tak madah kediri anak Jelian meh nya. Dia meh Junan tadi kenu ko lalu. Bejako, benung pantap nya. Apoh. Unggal. Pia deh ko Junan. Au seduai tu anak raja berani ke nama Jelian pia. Ngetu dulu kitai. Lubah ke nadai orang bukai lama laun kitai tu meng kitai magang utai tu ke ditu deh. Pia deh ko Junan nundi seduai nya. Enda lapa deh ngetu ngetu, pajak ke jabing gila bai inya ngetu. Anang alah tundi iya, legi kitai ngetu da pantap iya. Kadang da bekenya iya nipu apai suba deh. Pia ga ko Ijau tadi enggai Ijau bai ngetu. Enda unggal, enda aku nundi seduai. Aku ka nemu amat nyadi seduai tu ka anak jelian pia. Pia deh ko Junan tadi bejako. Nyadi kenu ko cherita, ninga Junan tak nanya munyi nya, iya sapa dek deh, dek tu ke Junan? Dek tu ke munuh apai aku? Pia dek ko Ijau. Au, Junan meh aku tu. Pia dek ko. Nyadi ngambi ke seduai nemu tauka bala kita ngambi ke bela ninga. Laban orang bukai ngetu magang ninga panjung Ijau enta dek. Apai kita nya ke dulu mungkal kami kitu. Aku agi mit maya apai dek ke kitu suba. Dep pelaba ke aku dek kada udah da. Apai dek munuh apai aku. Nama Akam. Maya nya aku minta ampun nya ba enda ngasuh iya munuh apai aku. Tang iya enda beduli. Nasib aku enda dibunuh iya maya nya. Nyadi nasib aku ka bebalas. Aku tu meh ke munuh apai dek. Enti deka nemu. Laban apai dek dulu mungkal nanyal menua kami kitu. Pia dek ko Junan bejaku. Nyo meda Junan nya tak madah diri iya ke munuh apai seduai iya. Dia meh seduai tak nadai lama ngetu. Ninga ke jaku nya aja. Udah nya seduai berengkah baru. Ngua ke duko ngagai. Junan kenu ko cherita. Nguma endar ga Junan tu lancat amat. Angka Junan sigi enggai madah kediri kebal kini. Tepas Junan enggau duko Junan nya empu meh. Teketik Junan enggau duko iya empu. Peda engketik ga. Enda ngena iya ga duko dua iko nya tubuh dua. Pama iya orang bela tegal kering dua iko ngelaban siko umbas iya enti siko sama siko angka baik agi. Nya dua iko ngelaban Junan kenu ko cherita. Tang meh seduai kedua iko nya. Tak bangat empai telaban ke Junan. Raya pemayuh ga orang bukai udah rebah laban Junan dulu tadi sebedau bepantap enggau seduai. Nyadi pia mega ngan seduai nya pan mayuh ga bala kitai Iban rebah laban bala sida sebedau betemu enggau Junan. Nyadi nama deh nyu lama ke lama sida bepantap dia amat tebebenyut ruai. Endur sida nya bepantap kenu ko. Nyadi nyu kepuas. Bala Ijau enggau bala Jabing nyau mimit. Meda bala sida mimit tekesak ke Ijau enggau Jabing ngasa amat kenu ko. Ukai te semina Junan aja udah nya. Iya meh enti bala ke bukai nya bisi besemak enggau iya deh munsuh bala sida Junan ke bukai meh bisi besemak enggau dua iko nya. Tawih kia meduko ngambi peluang tang orang pen ngadang meh laban ke bela bepantap. Enda ke nya ulih kena. Tang meda dua iko nya tak mantap kin kitu ukai tang laban Junan aja. Junan baka nya meh bela ngusai ku nya. Nyadi laban bala sida Ijau sida Jabing nyau mimit ge alah pemayuh ari tubuh sida Junan kelia orang ga tiga buah rumah ke datai kia. Ngaum rumah sida Junan nya nya tiga buah rumah nya datai kia kenu ko. Nyadi sida iya ke mansang kia te nyu mimit mu udah laban mayuh udah mati. Dia mu orang ke ti ba ari rumah tenganjak sida ke tanah nya. Tenanjak orang ke tanah kin. Au tan nadai sida ngelali rumah agi. Sida iya ke agi tinggal dua tiga iku rumah pen nyu terjun ke tanah takut sida iya. Laban pama da rumah belakang sida nunga ke dinding sigi semetap ga demal ku orang rebah ga. Demal ku orang ari bilik ngena seligi nibung. Orang ke ari bilik enda jenuh enta deh deh. Macham utai ke dikena orang. Ai angat bisi meh nya pama kia tai imbul ngapa enda enda nukang pintu nya. Tai imbul ba dinding ku nya nadai meh nentu datai ba sida iya. Dini ka deh. Tang utai ke datai seligi nibung laban pama ba seling dinding dia pama temu sida iya munsuh kia endang sigi tentum ke. Ari nya sida tadi nyu danyak ke orang ke tanah ka agi sida pantap tanah din kenu ko laban tubuh ke nyudah nadai mayuh. Sida iya ke bepantap da tanah tadi kenu ko cherita. Tak enda mukai-mukai laban nya ukai tak nurun manah nya. Sida bala sida Ijau bala sida Jabing ke nurun ke tanah nya endang danyak ke orang. Nyadi laban nya nyu baka ke ka labuh meh Ijau enggau Jabing danyak ke ukai te semina Junan aja ga enggau nganyak ke nya laban sida tu agi mayuh. Terenjak sida dia meh seduai enti kenu ko bepaut ba raga tanyu. Ukai raga tangga ku tu raga tanyu. Dia meh patah rega tanju muntik neh. Dini nya endur seduai paut. Utai nya muntik udah mati. Endur seduai bepaut kenu ko. Dia meh seduai telabuh ke baruh tadi. Enggau re raga tanju ke endur bepegai nya. Nasib ke Junan enda lalu nitih ke nya. Engkechit lalu lalu mamak seduai kin deh. Meda nya labuh Junan nya engkechit ngelebus ari. Engkechit meh Junan nya deh tang enda mamak ngagai seduai ke labuh kia. Junan lalu ngechit ke tanah kin. Datai Junan ke tanah kenu ko Junan sigi enda meleka ari dua iko tu. Laban enggai anti bala iya bukai legi besatup enggau tu sigi ka pedih-pedih. Ari nya Junan tak nacheh ke dua iko tu aja Ijau enggau Jabing nya ke udah temu iya anak Jelian. Nyau lama ke lama sida bepantap kenu ari tengah hari sampai lemai. Sampai nyu enda entu dipeda utai ke malam nya. Dia meh bala Ijau enggau bala Jabing tak nadai mayuh tinggal kenu ko. Iya ke tinggal nya pen nyau betekeleh aja nyau enda entu dapat kenu ko cherita. Nyadi orang ke debai Ijau ari rumah Nagi nya tadi. Au bisi ulih ngera nyu rari deh. Laban kebuah sida rari meda bala sida ke agi tinggal dia nyu betekeleh seduai nya kara ke agi ulih ngerari kediri kenu ko cherita Mige enggau Geratung. Seduai alu ngerari kediri. Nyo nama deh enda bepadah ngagai bala ke udah betejengap dia. Nyadi bala ke betejengap kenu ko sepe utai enda alah. Orang ke ari rumah sigi mayuh. Enda orang juga benung ti nya tetemu ke orang sida ke bukai nya orang ke ari rumah migi eh rumah migi ga rumah nagi migi enggau geratung ulih rari nyadi bala ke bukai nya tadi iya ke enda ulih rari lalu tetemu ke orang nya temu meh sida iya semina dua iko aja ulih ngerari kediri orang ke ari rumah nagi nya. Au nyadi pia mega bala ke ari rumah ijau. Kenu ko laban ke endang sigi nadai mayuh. Ka tinggal ijau, tagung enggau umpang. Ingat kita umpang tu sebab udah telih tang laban nya ke udah suman. Kira nyamai agi pantap. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Nyau enda chukup sida nya dipebagi ke bala sida Junan begulai enggau rumah Ulau enggau rumah Lajang nya tadi deh. Nyau nadai mayuh sida iya. Laban mayuh udah mati, agi ga migi enggau geratung kira bala sida iya nya orang ke ari rumah Nagi nyau ngerari kediri. Nyadi Ijau enggau Jabing tu endang sigi agi bepupuh ngelaban Junan nyadi Tagung enggau Umpang kenu ko ngelaban bala ke bukai dia. Nyadi seduai nya laban ke tubuh dua aja ke agi tinggal. Ka lari enggai nyadi ga orang nyau mayuh ngeliling seduai iya. Nasib, Migi enggau Geratung rari dulu agi tadi benung bala ke agi chapuh balat tadi. Seduai nya ngerari kediri. Nyadi Tagung enggau Umpang nadai ulih rari udah dikeliling ke orang. Nyadi kenu ko maya nya tak mantap baka nya aja orang laban ke mayuh. Nyau sampai 45 sangkuh udah nya terengkah ba seduai iya. Nyadi seduai iya pan nadai daya lalu rebah dia. Nyadi nama deh maya nya Junan agi ngelaban Jabing enggau Ijau. Nyadi kenu ko cherita laban Junan tu tadi udah bisi mimpi dulu taja pan Jabing enggau Ijau aja tinggal anti bala iya ke ngelaban kia legi endang sigi enda entu berapa laban dua iko nya. Laban dua iko nya endang orang ke tegal ari menua nyin. Pia deh ko Junan. Nyadi Junan lalu madah ngagai sida iya, Baik alah bai enda, kita anang enggau ku ngelaban tu. Laban tu ukai utai laban kita. Pia deh ko Junan. Nyadi kenu ko cherita sida iya ninga Junan munyi nya, enda sida iya enggau ngelak ke Junan aja. Ngelama tu enti munsuh bukai ka bepuluh iko. Laban Junan tu enda mentu tan. Tang sekali tu iya besatup enggau Jabing enggau Ijau nya bendar kenu ko. Tengah laman nya rumput ambih palai kayu utai ke ditanam sida madang pasa madang tebu sebelah tengah laman nya pisang. Nadai nya ambih nya pisang amat tak sampai meniga pun sekali nyimpung laban sida sama penegal ga orang tu. Ukai main purih jelian suba deh. Rangkal endang sigi besai nyadi kenu ko maya nya. Pama laban sida tu. Amat tak iya daun pasa laba aku engka lama sida enda makai dia laban nya ambih kena parang kena pantap sida ke bepantap tu. Orang ke bendar nya meh sida tiga tu Jabing, Ijau enggau Junan bepantap sebelah tengah laman ngelaban madang tebu, madang pasa, madang pisang ngengka utai ke ba tengah laman. Amat nya tawas. Junan nemu meh enda iya entu ngereja ke utai nya laban nya utai sida serumah iya. Tang dua iko nya kenu ko balat endar bepantap utai nya dia. Ha. Nama deh nyau semalam malam bepantap kenu ko cherita sida tu tadi. Amat tak nadai nemu ka ngantuk. Junan enda sigi rauh-rauh madah enda ngasuh bala ke bukai ngampil kia. Ngasuh bala ke bukai nyurut kediri. Laban dua iko nya. Kenu ko maya nya pedih enda delaban lanchak amat. Enda nemu mata seduai nya engka nya baka mata menaul. Enda tak lansik amat nyilat duko deh. Taja pan hari malam pama laban Junan enda mulih bendar kenu. Nge nge nama tu seduai iya Jun nama tu Junan tu ngelaban seduai bendar empai ulih. Nyadi nama deh iya menyumbas iya. Jauh nyu umas nya meh nya. Hari nyu malam amat nyu nadai utai dipeda. Tak enda lama udah nya kenu ko tang kechit ke babas ijau enggau jabing tadi. Nyu nadai dipeda agi laban hari ke nyau malam. Kenu ko cherita Junan nya tadi gining-gining ngiga dini endur dua iko nya. Iya ukai nya ngechit enti baka kechit kitai tu nyamai deh giga kechit kitai tu laban enda jauh meh menua depa ulih titih ke. Nyadi kechit sida tu nyu baka kechit Junan nya meh. Nyadi Junan pe nyu pedih berati ke dia meh Junan lalu bejako enggau bala sida neh nadai ga asai raja berani sida nya. Seduai tubuh dua ko kumbai nyamai nya iya besatup buko enggau ruas. Pia deh ko. Nyau ngerari kediri enda nganti diri ke talah ke pangan. Baka nya kitai ka ngayau kitai nyadi raja berani. Malu kitai ngerari kediri baka nya. Aku enti udah ka nyerang rumah orang ka aku mati dia meh aku. Enda ku ka nyurut kediri pia deh ko Junan. Nyadi kenu ko cherita dua iko tu ninga jaku Junan baka nya. Kebuah seduai nya ngerari kediri nyau udah bisi ngasai ke lemi tulang ka ngetu ke tisi dulu. Nganti udah badu lemi tulang baru ka datai kia. Ngelaban Junan nya baru. Nyadi Junan kenu ko tak semampai tegi-tegi bejalai kulu bejalai kili ngiga seduai nganti nya ke pansut. Ari nyu malam nadai utai dipeda endar. Nyadi nama deh nyau sampai ke tawas dua iko nya kedin tadi. Angka amat bendar enda ukai semina lelak aja nya pelaba ka aku. Lelak angka angka begulai enggau rapal nya. Iya bepatap ngelama nya. Tawas mari kenu ko cherita. Junan tu tadi sigi nadai ngetu. Endang semampai ke bejaga bekenya belama-lama deh laban iya nemu dua iko nya sigi nikal kiak baru enda patut ka ngerari kediri lebih agi meda bala iya nya udah ambih mati dia tentu ka bebalas ke nya. Pia deh ko. Nyadi amat iya mari tawas kenu ko cherita. Junan tu tadi tak benung. Bejalai kulu bejalai kili laban ke nganti dua iko nya ke bisi datai baru. Tak enda berasai meh Junan nya tadi sepek tak bedegum rusuk iya kiba enggau kanan. Entak ke orang enggau sangkuh kenu ko. Nyadi sangkuh nya dikira jabing enggau ijau lalu lachup meh nya. Tang Junan tu tadi. Ngetu iya. Laban sangkuh iya ngejunan iya tadi udah dipegai iya deh duko diselit ke iya. Iya ngena sangkuh nya besedia iya sigi enda beterabai. Dia meh alu murus rusuk iya. Iya ke kena tumbuk jabing enggau ijau nya enggau sangkuh tadi. Sapa ke bangat betundi tak bepandap-pandap enda padah begitu pia deh ko. Junan bejako, Nyadi kenu ko cherita, Ijau enggau Jabing tadi meda Junan te enda gelesi bentak ke seduai enggau sangkuh pama iya entak bebunuh tu. Dia meh seduai iya tak bisi ati ngeri. Laban pengelama sida ke bepantap sehari hari kemari semalam malam Junan sigi enda kena pantap seduai. Nya kebuah seduai tu enda nemu Junan nya ke kebal. Nyadi sekali tu nya Junan kena kira seduai mati tang baka ke murus empa nempap nyamuk. Junan muai abi sangkuh nama tau nempap abi tumbuk seduai nyenggau sangkuh. Anang ga ka lachup. Sangkuh seduai tepelipak mata nya nyadi nadai ulih guna sangkuh nya. Dia meh sangkuh enti leka seduai ngapa dia laban ke nadai ulih guna. Kenu ko cherita seduai pa nadai. Bekeni ku runding ka ngelaban mensia ke bangat kering sereta tegal baka nya. Pia deh ko kebal agi nya nyadi seduai angi nyau kepuas berunding kenu ko. Tak betul amat laban sangkuh mata sangkuh seduai bela udah tepelipat. Maya seduai ke nyurut kediri ari tanjok kemari ingat kita. Munti ke patah endur seduai pegai raga tanjok nya. Dia meh seduai tu nangkap munti nya kenu ko. Lalu disimbang seduai iya. Munti nya tadi. Ukai seduai iya siko ijau deh ijau nyimbang munti nya tadi. Nyadi udah nyimbang munti nya tadi kira nya meh ka ke sangkuh tudah ijau tadi. Laban munti nya dikira iya selalu anti orang nya kebal munti aping nibung utai enda alah kebal. Nyadi iya lalu nemu udah nemu Junan nya kebal iya lalu ngena ka ngena munti nya. Iya lalu nyimbang munti nya kenu tu. Simbang iya munti nya tadi benung iya nyimbang munti. Jabing lalu ngua keduko iya ngagai Junan. Laban sangkuh nyu udah enda ulih kena tadi. Nyu duko kena ilang iya meh nya. Tang sekali tu. Junan laban nyau siko aja laban siko nya nyu nyimang muntik deh. Nyau jabing aja ke ngelaban iya. Nyamai endo Junan tu nyilat, Junan nyilat alu ngemal ke jabing, jabing alu putus berang iya. Berang iya ke megai duko tadi. Diatu nyau ukai tunjuk aja putus. Berang iya. Nyadi kenu ko maya nya nyudah timpang, nyu balat enda penimpang jabing. Ukai semina tunjuk indu jari aja. Tunjuk indu jari nya petimpang pen udah dipadahka ngaba seduai iya bisi penimpang laban enda chukup, enda genap. Enti nya enda timpang ka bisi peluang menang. Nyadi tu tunjuk jari aja maya nya. Sekali tu nyu berang udah. Balat agi penimpang seduai iya. Nyadi kenu ko maya nya duko ke dipegai Jabing lalu tebeleka. Dia meh tebeleka duko iya nya tadi. Jabing lalu ka ngambi duko iya ngena jari kiba laban jari kanan udah putus. Benung iya ka ngambi duko nya ngena jari kiba kenu ko cherita. Dia meh tak enda mukai-mukai Junan tu laban enggai ke nyapai duko nya. Lalu nendang jari Jabing nya kenu ko. Iya enda ibuh ke ijau tadi kira iya ka nendang Jabing nya. Benung nendang Jabing dia meh Munti iya ke udah disimang ijau lalu dentak ke ijau ba pah iya nya sepi lalu tepenat masuk nya Munti nya. Tepenat nya tadi kenu ko. Dia meh ijau tadi lalu ka ngulang dikira ijau udah meh nya. Udah tembu nya laban munti nya. Laban nya lalu ngena pah ukai ba pah ka tumbuk ai tadi. Tang ma betul amat ngena pah dia mah asai ke ka tu asai ka teduduk Junan tu tadi entak ke nya munti nya ijau deh ngentak ke munti ba pah iya. Tang maya nya kenu ko nasib amat ga. Laban ijau nya ka ngulang baru ka chabut iya nya. Nyadi jari Junan sepiak lalu ngetan ke muntik nya laban Junan nemu muntik nya enti tetumbuk ke ba abi ba rusuk sigi masuk iya sigi mati. Lalu ditangkap Junan enggau jari iya mek kiba muntik nya tadi. Bendar ijau nya ka nyabut nya tang laban Junan ke agi tegal ga jari taja pah nya udah dia jari kanan Junan tadi kenu ko. Lalu netak jari ijau nya. Nyadi jari ijau enggau jari jabing bela udah putus. Putus jari kanan seduai ke megai duko. Nyadi nyau kapa-kapa seduai iya. Tang maya nya kenu ko peh Junan nya udah kena laban muntik nya tadi. Nya. Nyadi laban jari seduai nya ke sama putus, nyadi nyu siko enta dek laban ke udah ditenang jari kiba enda dek pedih, nyu enda ulih nyapai duko nya agi, tang ijau agi ulih. Ijau taja putus jari kanan, iya ngambi duko nya ngena jari kiba. Nyadi maya nya kenu ko Junan nya udah enda entu ulih ngangkat kediri. Dia meh ijau. Udah ke ngambi duko ke tebeleka ngena jari kiba, iya perlu ka ngua ke duko nya ngagai ngagai Junan. Tang empai terengkah duko iya, peda pala Junan nya udah engketik. Ukai pala Junan ga, pala ijau. Empai terengkah duko ijau tadi ka dua enggau jari kiba. Laban iya agi dapat tadi jari kiba iya, jari kanan udah putus. Nyadi empai terengkah duko ijau ba ba Junan, pala ijau nyudang ketik. Enda iya ngira terengkah peduko nya enda meh Junan nya telih laban iya. Laban udah kena tumbuk enggau sangkuh ti enda telih. Uji enti iya berusaha ga ngambi munti nya tadi. Nya nya meh baik baik ka. Nasib nadai, kenu ko pala iya nyudah ngegetik. Nyadi enda lama udah nya kenu ko dia pala Jabing pen ngegetik ga. Nyu enda berasai. Orang ke meda bala sida ke bukai nya meda alit enda ati laban meda Junan nya. Udah udah teduduk enda dapat angkat agi. Tang pala Jabing enggau pala Ijau nya udah engketik taja pan jari seduai nya bela udah putus meh kanan. Nyadi pala seduai nyu engketik enda nemu sapa ke mantap. Kenu ko nyadi nama deh nadai ambih munsuh iya ke ka ngalah sida kia. Nyadi sida serumah iya pan begulai enggau rumah Ulau. Enggau rumah Lajang kenu ko cherita mansang ngagai Junan pia. Nyadi sida iya lalu nyabut munti iya ke ditumbuk ngagai pah nya tadi dalam mah chabut sida iya. Laban Junan maya nya engka nyudah enda dapat chabut sida iya udah nya nama ne beri sida iya puchau telih mu orang ke bisi kenu ko. Nyadi nyamai meh sida iya kelia tu bisi aja puchau ke nya. Puchau telih tu nyamai nyamai dipelajar bisi. Nyadi kenu ku cherita maya nya beri puchau pemenat ari nya tadi nyu ulih angkat meh Junan ulih bejalai beri puchau pemenat nadai berasai nya puchau telih puchau pemenat tadi. Nyadi Junan enda enggau begumpul kepala laban iya ke pedih pia. Nyadi iya bejalai lalu niki ke rumah aja. Nyadi pala iya kedua igi ke engketik depeda sida nya tadi kenu ko cherita. Debai sida serumah nya endang sigi ngagai Junan laban nya murah ke medih Junan dua iko nya tang dua iko nya udah alai. Nyadi leka kitai dulu dua iko nya ke udah mati nadai agi meh munsuh kenu ko. Diatu kitai nyu ngenang. Mige enggau Geratung deh iya ke ngerari kediri. Nadai tuju dua iko tu enda enggau orang belaban sampai abih ngelari kediri. Nyadi dua iko tu orang ke ari rumah Nagi tu bala enti nitih ka bala Jabing tu deh. Seduai ke ngerari kediri. Seduai iya bendar ngerari kediri baru ngenatai kediri derumah. Jam kitai madah udah nya pia deh ku iya. Udah datai berumah nyadi ba tusun ke 19 peninga au laban dua iko ke rari tadi enda datai berumah. Jam kitai pen nyu udah datai ga ba endur ke chukup nyadi cherita Junan ba tusun ke 19 teleka ka aku ditu nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru ni maya ke bisi hari agi cherita tu deh agi agi panjai enda nemu nama. Sapa orang ke ngelaban Junan udah tu ila ila kitai ninga iya nyadi agi ke tu agi nyampau diri ke peda aku. Nyadi aku arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku peninga terima kasih.